ᱴᱷᱤᱠ ᱛᱟᱞᱟᱝ ᱵᱚᱸᱜᱟᱭ ᱢᱮ᱾ ᱢᱤᱢᱤᱫ ᱛᱟᱞᱟᱝ ᱟᱵᱩ ᱡᱮ ᱵᱚᱨᱥᱚ ᱠᱮ ᱵᱚᱨᱥᱚ ᱵᱟᱣ ᱛᱟᱱᱟ ᱠᱟ᱾ ᱦᱟᱥᱩ, ᱫᱩᱠᱩ, ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱩᱨᱤ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱨᱳᱜᱟ ᱵᱮᱢᱟᱨ ᱵᱤᱵᱷᱤᱱᱱᱚ ᱯᱨᱚᱠᱟᱨ ᱵᱟᱣ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱤᱢᱤᱫ ᱫᱚ ᱪᱤᱠᱟᱹᱱᱟ ᱚᱠᱟ ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱱᱤᱠᱟᱞᱟᱢ ᱛᱟᱞᱟᱝ ᱪᱤᱞᱤ ᱠᱚ ᱵᱟᱹᱲᱤ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱠᱟᱱᱟ ᱪᱤᱠᱟᱹ? ᱵᱮᱥ ᱛᱟᱞᱟᱝ, ᱡᱚᱴᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱱᱤᱢᱤᱨ ᱵᱮᱥ ᱵᱟᱹᱲᱤ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱱᱤᱢᱤᱨ ᱡᱚ ᱟᱭᱟᱨ ᱥᱤᱨᱢᱮ ᱡᱟ ᱛᱟᱭ ᱠᱤᱱᱟ, ᱮᱥᱮ ᱯᱩᱨᱮ ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱠᱚ ᱪᱤᱞᱤ ᱠᱚ ᱯᱩᱛᱩᱨ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱᱟ, ᱱᱤᱢᱤᱨ ᱫᱚ ᱪᱤᱠᱟᱹᱱ ᱨᱳᱜᱟ ᱚᱠᱟ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ? ᱚᱱᱟᱜᱮ, ᱚᱱᱟ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱵᱚᱸᱜᱟ᱾ ᱟᱨᱮ ᱱᱤᱢᱤᱨ ᱨᱮᱱ ᱥᱤᱢ ᱠᱚᱠᱚ ᱮᱢᱟ ᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱟᱞᱟᱝ ᱠᱚ ᱢᱩᱥᱠᱤᱞ ᱞᱮ᱾ ᱟᱞᱟᱝ ᱫᱚ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱤᱢᱤᱨ ᱨᱮ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱱᱮᱞᱮᱢ᱾ ᱤᱱᱠᱟ ᱜᱮ᱾ ᱢᱟᱭᱟᱢ ᱠᱚ ᱥᱤᱨᱢᱮ ᱛᱮ ᱯᱟᱹᱥᱤᱨ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱤᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱫᱤᱨ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱟᱝ᱾ ᱟᱵᱩ ᱱᱮᱞᱮᱢ ᱱᱤᱢᱤᱨ ᱨᱮ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱥᱟᱸᱜᱟᱨ ᱠᱚ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱱᱮᱞᱮᱢ᱾ ᱴᱷᱤᱠ, ᱴᱷᱤᱠ᱾ ᱤᱥᱤ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱚ ᱜᱚᱡ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱤᱱ ᱞᱮᱠᱟ ᱡᱤᱞ ᱡᱚᱢ ᱞᱮᱠᱟ ᱜᱮ ᱵᱚᱸᱜᱟ᱾ ᱦᱟᱭ, ᱦᱟᱭ, ᱠᱩᱢᱩᱴ ᱨᱮ ᱫᱟᱬᱟᱱ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱟᱞᱮ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮᱱ ᱵᱩᱰᱤᱧ ᱠᱟᱡᱤ ᱛᱮ ᱤᱱᱟ ᱛᱚ᱾ ᱱᱤᱢᱤᱨ ᱫᱚ ᱮᱥ ᱵᱟᱝ ᱵᱟ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱫᱚ᱾ ᱱᱮᱱ ᱵᱚᱨᱥᱚ ᱟᱫᱚ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱠᱟᱱ᱾ ᱱᱮᱞᱚ ᱵᱚ ᱱᱮᱞ ᱠᱮᱫᱟ ᱪᱮ? ᱮ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱲᱤ ᱜᱮ ᱵᱚᱸᱜᱟᱭᱟ ᱫᱚ᱾ ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱠᱚᱨᱮ ᱠᱟᱠᱚ ᱡᱟᱲᱟᱣ ᱛᱚ᱾ ᱡᱟᱲᱟ ᱠᱚ ᱨᱩᱠᱟ ᱠᱚ ᱟᱞᱚ ᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜ᱾ ᱤᱧ ᱪᱚ ᱮᱱᱟ, ᱜᱚᱡᱚᱜ ᱜᱚᱡᱚᱜ ᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱮᱱᱟ᱾ ᱳ, ᱜᱚᱡᱚᱜ ᱜᱤᱭᱟᱹᱧ, ᱮ, ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱤᱧ ᱠᱟᱛᱮ᱾ ᱤᱧ ᱜᱚᱡᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱮ, ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱤᱧ ᱠᱟᱛᱮ᱾ ᱮ, ᱨᱟᱸᱡᱟ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱮ᱾ ᱮ, ᱨᱟᱸᱡᱟ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱮ᱾ Ched ro? Ai, gojog tanañ. Hah? Gojog tanañ. Ei, onking ila hujug mene. Mara mara ila, apu asu tane, mara mara ila hujug mene. Chike tana ma, kato. Asu tane, mar, mar, mar. Chike tana ma, papa, chike tana ma, papa, papa. Asu tane, papa. Gojog ya. Papa. Chike tana, papa. Papa, papa. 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 Gosai buti to, kata. Sabe muli babo bani lika bapa. Sabe ma. Bapa chilike ma tana bapa. Bapa. Sabe ma. Sasa jaba tana ma. Sasa. Ayo tana ma. Papa. Chili. Bapa. Bapa. Chilike ma tana bapa. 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 Mar, mar, sab li chilike. Kaka. Kaka. Chilike na neli bin kaka. Kaka. Bapa. Sasa chabaena. Kaka. Bapa. Bangga ini to. Chabaena. Dada. Bapa. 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 Dada, mati kira. Bapa. Sabar, singgah. Acha, ma oman ko nelikan Mage porob season rege baro hokin bangkin en. Ne do min bani bunga kida. Nelepe, chikena kawa men kida diuri kan. Mendo ne ula ula tera kaji ne ondo omro banga ine. Ne nika ge abu inku wario mindo sujar pagla ka hasuni mina indo sudu koi ram tere kede. Chilike bu chike ta. Acha, enredo soben koite marang uter ni ukuni bu nami re bani abu do asu duku buginoa. Mido mine chi torang inke marang ni. Bonga buru ko do chilike torang oba tana, abu onko diur ko chilike torang ko bonga tana. Bonga buru de do ja sirne abu aya side ko bonga otel ko bonga tana. Chi, abu man ko tala re diuri ko kon ko mena ko enko torang kako pure thiki ten chi. Iya, onder da kaji indo diur de ya subugin bunga kada mane. Inka ge kaji la ya. Chi, okon ko jukan onko bage ko tan chi. Na, abu tata munren ko ma soben ko goe chaba ido tana chilike abu man ko koe bukli. Nare soben ko ten do okoy marang. Kako bunga pure tena torang dewa ko na baki diur ke ma madan. Bunga do ko bunga pure re oge, mendo bunga mido sotontro pe tain do. Pe tain. Pe mido tain de. Ya, min pure bunga ko ko nutum ko tanda. Abu ite, abu bunga ko ite juga ondo pe. Giram ko ko bunga pure ko tanda, endi giram kako bugin burda chilkin do bunga ko ente. Musing Yesu bugin bunga bunga tana mente soba no. Min mayo baro tana. Merom ko bunga tana. Soben likena bonga etana, endio judi gojo, enredo okoni busiba. Bonga tan ro ko pa night te lika ko kaji geda, enro bonga ko uring marang mina ko he ko, disum re ko kaji. Abu bonga ko te inka marang kondo pian ko mina ko chitrang ita re. Abu bonga re sing bonga ge soben. Marang ute ni do sing bonga ko menia. Chike sing bonga, marang bonga do okoni enro. Marang bonga te terang marang ni sing bonga. Marang bonga marang ge ini do dupu disum rini ko menia. Jonom pa disum rini. Ini do jonom disum rini. Ka abu munu e tata gungu kom kuli korcha abu do na insoban ko bo goe chaba. Chaba kana na. Auri bura tik ko chaba adu to okoem kuli mundi mar amro. Okoe mar mundi wan do. Bura ko mani te kaku tu. Nika abu do, ini naga bu kuli jari. Abu kapus pom ja otana cha. Iya, iya. Okon disum re naga ini do, kain laka ini anyo. Nama no ge. Ador iyere tain tene ko menia. Tabu kiali ye. Kiai bu. Kaji de chika geno. Acha, ando de. Acha, kiali. Kiali. Cycle chain chi bai tene pucha kana. Acha, jodi kuli leka jodi kaji de. Jor ge tala, jor ge, jor ge, jor ge. Chili kena? Isu bugin gi ale juka dunu ubano kana enredo. Isu bole ala bala kun de ile aben turang men agan mi juka le jagar no. Chili ken jagar turang no? Isu bugin gi aben ujur ko samna aben atkar ya. Acha, acha, tulang, tulang, tulang. Na, ne. Thik hai, johar. Johar, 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 johar. Okon kagos no? O, na, en gutu sai ko mene ka? En gutu sai ling seno tai kina. Aben do kina turang pai, pai ti. Pai ti do, na leka hatu hatu ling honor ba. Iga duku suku re mena ten ho ko ling dinga ba no. Duku suku re ko ben ma ko. Oh, dorkar re ko. Ando dorkar sih jana ko pai pai. Pura duku ko. Soben lekan duku ko. Ale a jagar do nika tai kina. Esu pure bonga buru le siba kina. Esu pure le bonga kina. Endo marang bonga kale nam dai iten okoni le bonga re ale atu thai re. Ma ale inke ge kya mage sijin tai kina bar bap he buge. Nimire ne mage porob ne basi endeo inke ge esu pure ko duku. Ondo inta akro inka duku ko hoba kan ge. Ale juga na bonga ko abu ite pure pian ko chitra mina ko mente ale jakhara ko. Endo kale oponi tene ina re. Bonga bu sibai re nikan gojo ka hoba mente le. Mido mina ye. Mido mina ye subben ko te pe ana. Subben ko te? Subben ko te pe. Marang, marang bonga ko ni ute ini. Ini tu pure pe. Acha, ini do okoy turang? Subben ko te marang ni do. Abu nina ko sirjon kini ge do. Ne na nele tan ge abu, ne nele pe. Rimil ko nelo tana. Ente. Nele tana pa abu buru ko nelo tana. Thik ge? Nen pa ne daru ko nele tana. Nen otte ko ka nele tana. Acha, acha. Ina soben do aige bai kida. Acha, endo manami kuda turang chilike ina kida marang kaji do, ha? Daru diri ko bai ke chana chilike endo manami kuda ko bai ina ko. Nele pe diri endo daru ko do aria kaji tege bai kida. Acha. Mendo, chimite re manami bai ki. Acha. Iya, iya. Aido hasa ria dulit murtu lika bai kida. Inare aya saide ong ader ki tini do jid ho bai ki. Acha, acha, acha. Enlega tini do jid ya na. Oho. Jid utar ya na. Jid utar ya. Ini jid ho bai. Mane jibone ong ader utar ya. Na do ini hasate bai ki muta kaji ro man ko. Kan hasate bai ki. Bai ki. Acha, acha. Abu do endo na hasamo. Acha, endo prothom okoni bai sirjon kiye. Iya. Ini nutum do terang nutum kiye. Oh, mina. Munu e. Prothom ni. Ya, ini do Adam ge ko mite. Iya, Adam. Abu de pilchu bude, pilchu bude kin bai na prothom. Ini uter kache. Iya, abu ho ko dengke ko kaji. Abu ho ko likate. Acha. Mendo sirjon kini likato Adam ge nutum do. Mido ge sirjon ki. Ya, mido sirjon ki. Do ina chenamte aya juri kante. Acha, acha. Ini ado sirjon kiye, kone aya ira hobawa. Kan? Ini do chilike bai ina do ira do. En kuwa do bugil ke japin chikiye. Oho. En aya talan saijang te jangi it kide. En saijang te ondom do kui hon auki ite. En kuwa Adam ta ini do agu ki. Oho. Ente en kin andi kit nge. Saijang te do bai ki kache. Ente inta te chilike auman ko, endo ini do chiliken Isor ni do. Sobben ko te pe ani, ondo esu dular ni. Esu dular ni. Esu dular ni. Chilike endo dular ked bu ini turang. Nele pe aido aya mier sumen hon. Acha. Jisu Masi otte sumte kul kiye. Jisu Masi. Iya, Jisu Masi. Ini aya hon. Aya hon ge. Acha, acha. Acha. Ondo ita leka to dular sob nel daiye. Hoyo abu tene. Oho. Gama abu tene. Jete abu tene. Inke to Isor na jemon joton tad bue. Iya. Bagel iriyo bai. Iya. Kae bagi kad bu. Kae bagi tad bu, abu ge bagi te. Iya, iya. Acha, jonom rina chilike bu bagi ki ini do? Ini ka seba ki te, ae kona ko bai kida ina ko bu sebayan lekate. Acha, endo na do Jisu je bon mene tana. Iya. Ini do chilike ini do? Chilike prokar ini ema te abu man ko do dular ked bu mene tana? Ini aya jibone em ked te. Jibone em uter kida? Iya, aya jibone em kida. Ya, chilike em kida? Chilike em kida? Nele pe ho ko do ini do dusiyo men lika ked te. Ai do kurus daru ko haka ki. Acha. Iya, ando kurus daru. Iya, mendo haka ki ko mendo ina abu du lagi dai lika ge hubai na okona mayam ado joro kida. O, sim merom bu bonga kon tan lika ge. Iya. Endo ini ho ko lagi dai na. Iya, ho ko lagi dai na. Abu lagi do endo kachi. Abu gida do. Abu ge ho do. Mannami ko. Mannami ko do soben. Thik, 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 iya. Acha, ini do dayana, dayana. Iya. Abu endo chilike atu do na mi. Ola kana ini re bu biswas hoy lika tege. Abu mon bu biyoriya. Etkan pait ko bagiya. Aita abu hujue. Ondo ini re bu biswas hoy. Acha. Ini re bu sari. Iya. Sari ini. Ini men re ma daiyan re do goyena do. Kage? Hah? Kae goyena? Daiyan. Goyan gida. Iya, ini do goyena. Daiyan, daiyan sari kaji ben kaji kida do. Goyo, goyena sari kaji ben kaji kida. Acha. Tupa ko tupa ki. Acha. Endo ini do. Jadi soben ko te peyani. Sirjon kini. Ape sing dana ondo misin goy ko te. Acha. Jid ute na endo? Oh, jid na. Are inkan kan min kanya ini. Ina men tra ini jid Isor. Jid Isor na tingga tagi bu do. Iya. Ya, jid Isor do tingga tagi. Tingga tagi. Iya. Kan te. Mendo abu nena ote disum ko chi nen rimil ko sirjona ko kabu ada, mendo bunga ge bunga bu abu. Bunga ge bunga. Iya, iya. Iya. Turang ini turang kau bunga iten te ko ba tana turang. Chikana ko juma ini do? Ai chikana ka juma. Mendo aya kaji re olakan lika. Ina ko le bunga yi. Ha. Bunga te jan dorkar lo kage. Mendo olakana nen rimil latar, nen manmi ko tala kante. Niye sumben abu dinga ni harduluri do mina. Ha? Ina mendo ono mite leka olakana. Isor do en soben ko te peyani, en Jisu ge abu lagi ote sunte kuruki. Acha. Ina mendo olakana. Ini re biswas hoy lika tege, ini re biswas hoy lika tege. Acha. Haru do nami. Acha, okon re olakana dikile neli ale. Neli ate? Iya, ika ayum ya le para le. Edue nako sama ko. Edue Jisu aita kai sari ata. Imen bonga buru ke Jisu buginum. Kage, buginum na ko, disum re mendo inka hubat na he, hubat na. Nele ben, an seno nen dungur se atu le sen na. Enden do gojo tana tai kina. Mendo nele ke le kiya ni ko. No Probu dayate, Jisu nutum te ling guari kida, ini bugini ana. Ya. Ini dai ko, merom ko miri. Acha, en Isor do chilike ni tene mendo. En Isor chilike ni tene? Ni do esu dulal Isor. Esu dulal ni? Esu dulal Isor. Ha? Chilike dulal ko? Ini do, ote sumren ko, imine dulal kit ko na. Aya, niyat sumen hon, ote sumren ho ko lagi de kunti. Abu lagi ge turang. Chilike, jai ge. Jai ge? Iya. Okoy ge ini re biswas ya. Kae nosto. Olakana kae budo. Mendo jibone name. Ai baite daru te rubu juar kida. Ai do bu bage ki. Ai bai kida nen otte. Otte rubu juar kida. Mendo otte bai kini do bu bage ki. O, kaji do okoni bai kina. Iya. Ini kabu siba kente, abu ita turang bu siba tan ki. Thik, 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 thik. Endo ini do chilike neloa? Ha? Ini do kae neloa. Kae neloa. Acha, aben jo dularo ben mene tana. Iya. En chilike ini do, chilike dularo? Nele pe. Ho ko do ini ko bage ki. He. Iya. Acha, ini ko bage ki. Ata ko sani na. Acha, acha. Acha. Ende na jom nele pa do. Jete tana chi kage? Jete tan ge, jete tan ge. Jete tan ge, jete do, iya. Jete tana chi kage? Ha, jete tana. Gamai tana chi kage? Gamai tan ge, gamai. Hoyo? Iya. Iya. Ni na tana chi gese ge jua kore peto tana hoyo. Toto tan ge, toto tan ge. Iya. Ene hoyo tana chi kage? Nen daru ite hoyo tana. Acha. Daru te ka ol tana ndo. Ae kuli tana hoyo. Acha. En lika te dular tana. Acha, ae ta tu saningan na do he. Iya. Chike tu japa di. Japa, iya. Iya. Jodi abu saningan abu. Kan te. Iya. Ike bu japa di ente. Ae ta ru japa di. Iya, japa di abu. Ae ta bu japa abu duku turang duru ente. Duru, duru, duru. Duru. Okona jo ita leka bu seba laka ante, ina bage te ba. Acha, aben okon bisoy te ben kaji tene, en bonga ko tre simuga tre maranga ben mena tena. Endo alia mido hon intar espuro ikan bonga te sarbuken minai. Ini endo ben bugin dei. En bonga aben ben kaji tene ini bugin dei chi ben ente. Ina do sari bisoy, biswas ten ko lagid do hoba dai ge. Ya, mina ini hoba tana Jisu Prabhu. Acha, ini do bugin dai ko. Soben ko bugin dai, jadi biswas ya. Ini do bugin dai ko. Goj akana te GDN redo kun marang Isor? Jisu ge Isor do. Ini ge Isor. Abu. Acha, thik. Ini do soben ko. Jisu ge Isor do. Ano soben lekan jete pe mena ini latar re. No chitan bai. Acha, endo ale hasu ko dukh ko no soben na tele bugina le china le chikiya? Mon jur ke ta eta huju te ba. Are le biswas re tele bugino ge endo. Huju te no biswas. Ando ini pe panjai. Ae pe sibai. Ini bu sibai en. Tane lege. Ya sibai ge abu. Nele pe. Ming duku na matanda. Kabu sibai. Ming duku mena kua. Nele ka duku, ape leka duku re tai kente. Endo huju ini ka ko biswas ge. Bugina kin terasa mena. Endo bae china ka dorkar. China ka, china. Sim merom ka dorkar. China ka dorkar. Acha. Subugine. Subugine ge endo. Agi daran daina abu lagi re men. En bonga, aben ben kaji tene ini bugin dai chi ben ente. Ina do sari bisoy, biswas ten ko lagid do hoba dai ge. Acha, endo bugin. Acha, endo. Pura muskil re ini mene. Sirma re mena mir jinisor, neas bera ama katas bera huju tene. He Prabhu amge dhonyabad, mandai emam tena. Bishes kete etkan bonga ji sarup te mido ho lagid binti te sujog.